Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, Ил Дарханын аһаҕас кэпсэтии биэриини көрөҕүт. Айсен Сергеевич, үтүө күнүнэн. Здорово. Кылгас олорон чаҕылхай сайыммыт хомойуох иһин түмүктэнэн эрэр. Бу олус былдьаһыктаах сайын күннэри хайдах атаардыбытый туһунан кэпсэтиэхпит. Ол инниттэн үөрүүлээх сонунтан кэпсэтиибитин саҕалыахха. Биһиги республикабытыгар өссө биир Россия геройа баар буолла. Ол курдук 13 герой Өлүөхүмэттэн төрүттээх Виктор Сафронов буолла. Бу Виктор Сафронов хорсун быһыытын туһунан туох биллэрий? Бу биһиэхэ барыбытыгар Саха эрин дьонугар эргэтигэр долгутуулаах уонна үөрүүлээх хонуу. Биһиги президеммит Владимир Путин бу бэйэтин укааһынан дойду хаамай үрдүк наҕараадатын биһиги биир дойдулаахпытыгар Өлүөхүмэ улууһугар Виктор Сафроновка биэрдэ. Бу Виктор Сапронов Зёма диэн позывнойдаах, кини мобилизациянан баран сэриигэ сылдьар уонна хорсун быһыыта киниэнэ элбэх. Онто хаамай кини биир бу Восток группа биир бастыҥ БПЛА оператора. Кини испиэһигин оттон мин бэккэ үчүгэйдик көрбүтүм. Бу командирдара даҕаны бэсиһиннэрбиттэрэ. Командующайга тиийэ кыдьыкты сүүһүнэн өстөөх, уонунан техника, танка, бронетранспортер, элбэх өстөөх опорный пуннара барыта бу биһи уолбут үлэтинэн суох буолбуттара. Кини элбэх бу кыргыһыыга кыттан биһиги кыайыыларбытыгар улахан онтон кыттыылаах уонна онтон кыдьыкты бу байыаннайдар бэйэлэрэ улахаллараттан таһаараннар бэйэлэрэ ити звание түһэрэннэр мен онтон эмиэ ити вопроска дойдубут халайааччыларга эмиэ кэпсэппитим кэмигэр вот онон бары биир санаанан өйөөннөр Бу бэртээхэй учуукаастахха биһи дойдубутугар, биһи республикабытыгар өссө биир геройданныбыт. Онон бары геройдарбыт кыйыкты биһи Сахабыт сирэттэн тахабыт геройдар бары чаҕылхай дьоннор. Кинилэр ахсааннара өссө элбии туруо диэн мин бу кэрэллээхпин. Бу олох аҕай хонуктаҕата өссө биир герой биһиги республикабытыгар баар буолбута. Ол курдук дойдубут президенэ Владимир Путин Андрей Савич Борисовка бу Үлэ геройа диэн үрдүк ааты иҥэрдэ. Бу бэлиэ түгэн Саха сиригэр төһө суолталаах? Мин бу президеммит быһаарыта соҕотох Саха сирин культуратыгар, Саха сирин дьонугар буолбакка, Россия культуратыгар барытыгар улахан суолталаах укаас таҕыста. Тоҕо диэтэххинэ, Андрей Савич Борисов бу соҕотох Саха сиригэр буолбакка, Россия барытыгар биллэр культурабыт деятелэ, бу кини сэбиэскэй кэмтэн аатырбыт режиссер, театр режиссера, онтон үйэ чиэппэрин курдук биһи культурабыт министерствотын халайан, улууканнаах элбэх үлэни оҥорон, бу арктическай ол время культура уонна искусство институтун тэрийэн, Олоҥхо театрын тэрийэн, бу биһиги норуоппут, биһиги республикабыт культуратын кыдьыкты хаҥа чыпчаалга таһаарбыт киһи кини буолар. Уонна кини үлэтэ соҕотох бу хака эрэ буолбакка, дөссө бу бүттүүн Россия культуратыгар сүрдээх улахан суолталаах. Бу национальнай республикаттан бурдук киһи тахсан, биһиги кыра омук культуратын улуу аан дойду культуратыгар киллэрэн, ол таһымыгар таһааран, саха театрын, саха олоҥхотун аан дойдуга ааттатан оҥорбут киһибит ити кистэлэҥ бата Андрей Савич. Ол иһин мин бу президеммитигэр үрдээн махтанабын. Бу кыдьыкты саха омугун, саха культуратын өйөбүлүн бу нөҥүө көрдөрдө. Бу Андрей Савич Борисовка культура үлэһитигэр Россия үлэтин геройун аатын биэрэн. Ити испиэһэ көрдө ити геройдар үлэ геройдара испиэһэгэ наһаа улахана суох испиэһэк. Уонна ити испиэһэккэ кыдьыкты бу Россияны аан дойдуга аатырдыбыт культура үлэһиттэрэ бааллар. Онтон регионнарын көрдөххө бу регионнартан практически курдук итирдик званияны культура үлэһиттэр тылбыки хуох диэххэ. Ону бу биһиги Андрей Исаевич ылан кыдьыкты бу Россия регионнарын, омуктарын. культураларын хуолталарын дөссө үрдүктүк көрдөрдө. Онон механабар бу биһиэхэ эмиэ биир улахан хитиһии бу быйыл биһиэхэ Сахабыт сиригэр культура сылларын биллэрэн турабын. Онно бу культура сылыгар биһиэхэ бурдук герой баар буолбута бу Хахайрын культура үлэһиттэригэр бараларыгар бэлэх уонна сыанабыл. Бу кыдьыкты ки биһиги культурабытыгар хайдах курдук үчүгэйдик сыһыаннаһарбытын, хайдах курдук хайыннарарбытын ити эмиэ биир көрдөрүү буоллаҕа дии. Уонна ону биһиги дойдубут президена төстүөлүм сөпкө өйдөөн, сөпкө үөрэтэн, итирдик ураалбыта ити механабыр үрдээх хуолталаах уонна кэнэҕэскэ даҕаны ити хуолтатын биһиги дөссө өйдөөн иһиэхпит уонна кэм туттуохпут. Сыыстабах буоллахпына режиссердартан Михалков кэрэ баар этэ бу иннинэ. Баар да буоллаҕына олох этебен ити Россия онтон Россия били улуу режиссердарыгар, артыыстарыгар итидик аат иҥэриллэр иҥэриллэр. Вот онтон уопсайынан дөссө диэн бу герой үлэ геройа диэн олох кыдьыкты аҕайахпыт. Бу биһи республикабытыгар бу кэнники сылларга төрдүс геройданныбыт. Ол иһин эми үрдээн кэм туттан бу хахай эрэ куруук билиэтэнэн итирдик үрдүк улахан улахан ситиһиилээҕин көрдөрөн, итирдик улуу дьоннору кытта тэҥҥэ туруорсан биһиги үлэһиттэрбит, биһи дойдубуттан, биһи омуктан таххыбыт дьоннор Россия үлэтин геройдара буолаллар. Ити оҕотох Андрей Саввич этэр буоллахха, киһини кытта тэҥҥэ Михаил Ковальчук ылла. Курчатов институтун директора, академик, бу Россия ити ядернай үлэтигэр аан дойдуга барытыгар аатырбыт, биллибит улуу учуонай. Ону кытта биһиги Андрей Саввичпыт тылармыһана барыта эмиэ дүһүрдээх көрдөрөр хайдах курдук бастыҥтан бастыҥ дьоннор бу Россия бэлиэтэнэллэрэ. Уонна ол иһигэр биһи бу Сахабыт сирин киһитэ, улуу режиссербут, культурабыт үлэһитэ Андрей Саввич Борисов баар. Андрей Саввич туһунан культура культура эйгэтин туһунан алгы кэстэрэ буоллахпытына кырдьык Андрей Саввич олус элбэх баараҕай бырайыактардаах буоллаҕа. Мин сыстарбах буоллахпына бу биһиэхэ билигин тутулла турар артистическое эпос искусство киинэ эмиэ кини идеята буоллаҕа дии вот Онтон ити элбэх кэпсэтииттэн, элбэх атастаһыытан таххыбыт проект. Биһи Андрей Саввичтыын кистэлэҥ буота ити проект элбэхтик дьүүллэсиппит, үөрэтисиппит, хүбэлэсиппит хайдах оҥорорбутун, онон билигин бу артистическай кииммит тоҕуһун бырыһын тутуута бүттэ, үлэ бөҕө тигинэччи бара турар, сүүһүнэн киһи үлэлии сылдьар, бу бүтэһик ити объеһын бириэмэтигэр сылдьан эмиэ үлэһиттэри кытта көрсөн, тутааччылары кытта кэпсэттибит, ол былаан быһыытынан баран иһэллэр. Онон бу Үрүн туох баар үлэлэр барыта сыл бүтүөр дылы бүтэннэр, түмүктэнэннэр уже оттон эһиилгэттэн үлэбит аҕаланыахтаах ити кииммит иһигэр. Ити киин бу соҕотох саха эрэ сирин эрэ буолбакка, бу Россия культуратын эмиэ биир улахан үрдүк объега буолуохтаах. Ону буолар да кыахтанна. Билигин элбэх киһи ити тутуу бириэмэтигэр сылдьан көрдүлэр. Бу культура да үлэһиттэрэ, Россия правительствотын да халайааччылара, онон бара биир олох ханаалаахтар бу кыдьыктыы Урал кэнниттэн бу Россияҕа бурдук эбийиэк кэнники сылларга тутулла илик диэн бу кыдьыктыы олох улахан федеральнай таһымнаах манна ханнык баарар мероприятие ыытыахха сөп манна ханнык баарар аан дойду таһымнаах артыыста кэлэн даҕаны үлэлээннэр бэйэлэрин итиилэрин көрдөрүөхтэрин сөп диэн бары санаа кэлэбит онон кыдьыктыы бу кииммит үлэ аһыланнан бу биһиги Сахабыт сирин омуктара Саха төрүт культурата кыдьыкты аан дойдуга таххар, били аан дойду чыпчаалыгар дөссө таххан олор бэргэнэр кыахтанна диэхпитин сөп. Ол иһин бу Андрей Савич билигин отон дираа буолбата, микиэнэ мигити хүбүлээн бараммын эти билигин Айпас киинин генеральный директорынан аабытым, билигин как раз бу тэрээһин үлэлэргэ, бу үлэ хаҕаланарыгар игин барта Андрей Савич аптарытыата, кини билиитэ, кини көрүүтэ Бу биһиэхэ сүрдээх туһалаах уонна наадалаах. Айсен Сергеевич, патриотизм Сахабыт сирин олохтоохторун биир саамай күүстээх өрүтэ буоллар. Бу патриотизм бүгүҥҥү күҥҥэ республикаҕа ыччаты иитиигэ хайдах үлэлии турарый уонна саҥа көлүөнэлэр бу үгэстэри харыстыылларын туһугар туох оҥоһулларый? Биһиги Саха сирин олохтоохторо былыр-былыргаттан дьиҥэ баара патриоттарбыт. Тоҕо диэтэххинэ, буурду курдук үлүгэрдээх улахан сири баһылаан, маны сайыннаран, манна олохсуйан олорор диэн ити бэйэтэ патриотизм биир көрдөрүүтэ. Хороҕор дьоннор элбэх иитэр ити биһи истэбинэ. Бу бурдук тыйыс условия хайдах олороҕутуй, тоҕо олороҕутуй? Хорохтор ити бу хомойуох иһин били биһи дойдун ырааттыгар барбыт иһин атын дойдуга барбыт дьоннор иһин дьэ хоруксуттууллар эмиэ хороҕор ити. Дьэ таах хэбиэтин олороот түргэнник оҕолоргутун манна үчүгэй сиргэ ыытын хайаан эйин диэн сөп. Дьиҥэ бары бу сир биһитини төрөппүт, үөскэппит, улаатыннарбыт сирбит буоллаҕа дии. Дьон да быһыытынан, омук да быһыытынан бу сиргэ биһиги хаһаайыттарбыт. Ол иһин бу үлүгэрдээх улахан сиргэ олороммут, бурдук курдук баай, бэрт кэрэ сиргэ олороммут, бэйэ сирбитин таптыыбыт, харыстыыбыт, хайыннарабыт. Ол иһин биһиги бу дьиҥнээх патриоттар буолабыт. Бу Саха сирин патриоттара, ол аата биһи Россия патриоттара буолабыт. Ол иһин да буолуо билигин ити бу анал байыаннай операцияда көрдөххө биһи уолаттарбыт ити дойдуларын туһугар хайдах курдук киирсиэннэр, хайдах курдук кыргыһаннар, бэйэлэрин чаҕылхай ити буойун быһыытынан көрдөрөннөр дэлэҕэ буотах ол кыраһа хайрыттан онус герой тахсыбыта диэн уонна өссө биһи уолаттарбыт ол бары геройдар эрэлэһэ дьар уолаттар. Ол иһин да биһи президеммит этэр диван дойду бурдук хаха хирин уолаттарын курдук буойуттар хуохтар диэн. Это миин постоянно этэр кэнники да көрсүүбэр эмиэ туһунан хайа олох балай дуһуна кэпсэбиппит. Вот ол иһин биһи итини олох политика быһыытынан хайынарыахтаахпыт. Патриотизм баар ол иһин ханна да хүтүү хуа де хүтүү хуа диэн бараммыт олоруохтаахпыт. Биһи олорбутугар кыраһаастарыттан итнигирэн иһиэхтээхпит, кэпсээн иһиэхтээхпит, дойдуну дойдуга таптал туһунан, ити патриотизм туһунан, урукку көлүөнэлэрбит хорсун быһыыларын туһунан, билиҥҥи көлүөнэлэрбит тустарыгар тустарыгар эмиэ үлэни ыытыахтаахпыт. Уонна онтон билигин ити кэнники сылларга ити үлэни батын биһи сүрүннэммит ыччат министерствотыгар холбооммут үлэтэ сылдьабыт. Мин көрдөхпүнэ как раз Петр Витальевич Шамаев бэйэтэ эмиэ патриот буоларын быһыытынан бу анал байыаннай операция кыттыылааҕа буоларын быһыытынан урун уруккаттан этээдэр чөтөкө түллэсүп буолан бараларын түмэн эмиэтин сөптөөх хайысханы биэрдэ ити министерство. Ол иһин кэнники да сылларга ити үлэ халҕаны диэн эрэллээхпин. Ону упсанан биһиги ити патриотизм туһунан буоллахпына хомойуох иһин тоҕуһун сылларга иһин дойду үрдүнэн ити патриотизм иһин хайдар олох намыраан мин патриоппун диир киһини хайдар били күнчэрийэн көрө кэмнэрэ кэлэ сылдьыбыт. Ол эми кистэлэҥ буотах. Тугур аата баран мен били 19 сылга Саха сиригэр оскуолаларга Россия гимна оонньуохтаах туһунан указ таһаарбыппар манна хайдахтаах курдук эмиэ айдаан таххыбытай. Хөп бу олох сыыһа, бу наадата уох, ити былыргы бириэмэ ирдэбилэгин диэн. Хөп дьиҥэ баар оттон ити урукку бириэмэ ирдэбилэ буота билиҥҥи бириэмэ ирдэбилэ, хассыҥҥы бириэмэ ирдэбилэ. Ити улуу дойдулар бары бэйэлэрин гимнэринэн киэҥ тутталлар. Ханнык баҕарар дойду гимнин олох өрө туталлар, былаахтарын өрө туталлар. Биһи тоҕон такыбыстыахтаахпыт эми. Ол иһин мин санаабар ити патриотизм өттүгэр биһиэхэ дөссө элбэх үлэ биһитини күүтэр. Мин үөрэрим диэн олох оскуола оҕолоро билигин кыдьыкты кэнники сылларга уларыйдылар ити өттүгэр. Оскуолаларга киирэн оҕолору кытта кэпсэтэ олох атын. Хомуй урукку сылларга атын уус этэ. Вот ол дьайыытын биһи билигин даҕаны билэ олоробут. Онтон бу кэлэ көлүөнэлэр хөпкө иитэммит, хөпкө хаайыннараммыт, хөпкө үөрэтэммит, мин санаабар биһиги ити патриотизммытын өссө өрө тутуохпут диэммит эрэллээхпин даҕаны уонна итэҕэллээхпин даҕаны. Айсен Сергеевич, ааскы халаан уута этэҥҥэ ааспыт эбит буоллаҕына, бу сайын оттон дохсун ардахтар олус элбэх дьону-сэргэни аймаатылар. Ол курдук Сунтаар улууһугар, бу Үөһээ Дьааҥыга хоту улуустары таарыйда. Ону тэҥэттэн бу Өлүөнэ кытылыгар баар ходуһаларга күүскэ киирэн дьон оттон маппыт түгэннэрэ бааллар. Бу айылҕа содулун төһө хоромньу таһаарбыта билиннэ дуо уонна эмсэҕэлээбит олохтоохторго уонна тыа хаһаайыстыбатын оҥорон таһаарааччыларга туох эмит көмө бэриллиэ дуо? Онтон бу бу хайыҥ уу халаана оһуобунтан охсубут улууста этэ дьиҥэр хотугу улуустарбыт ити Үөһэ Дьааны улууһа бастакы уочарат эбэн Бытантайга эмиэ лаппа таххарытта Муоманы Абыйы таарыйдылар, Өймөкөөнү таарыйда. Итиннэ сөптөөх үлэлэр бара тураллар. Билигин хорумньуну барытын миэстэтигэр чопчу комиссиялар үлэлээннэр, сыаналааннар миэстэтигэр көмө оҥоһуллуоҕа. Билигин бу строй отрядтары биһиги ыытаммыт Үөһэ Дьааныга үлэлии сылдьаллар. Хас да нэһилиэгинэн дьоҥҥо көмөлөһөннөр. Итиннэ биһиэхэ бу бюджет ураты итиннэ үлэлиир промышленнай компаниялар эмиэ үлэни күүскэ ыытан эрэллэр. Ити эмиэ сөптөөх, мэһэ да баран киһи өйүүр эрэ дьыалата. Компаниялар оһоҕотох нолуок эрэ буолбакка кредиты ыарахан кэмҥэ техниканнан да буоллун, үбүнэн-харчынан да буоллун, бу улуустарга көмөлөһөллөрө хаамай сөптөөх. Уонна уопсай күүспүтүн отон хайа барытын түмэммит бу кыстыкка этэҥҥэ киириэхпит диэн эрэллээхпит. Оттук сезон эмиэ кэмигэр хааланыаҕа, даже ити улуустарга эрдэ хааланаан эрэр. Вот. Итини правительство билигин күн аайы хонтуруолу олорор, көмөлөһө олорор, наадалаах хайысхаларынан эмиэ анал быһаарыылар бара тураллар, сөптөөх министиэристибэнэн, аналлаах министиэристибэнэн, ити транспорт министиэристибэтинэн ити хуол исиин өттүгэр. Вот. Онтон тыа хаһаайыстыбата буоллахха мин ончу курдук үлүгэрдээх ардахтар түһэннэр улахан кыһалҕа да республиканан таҕыста диир кыаҕым суох. Конечно, уу тахсан ити бу улуу эбэбит кытыытыгар сытар улуустарбыт ходуһалар ууга бараһырытта. Ол уу турамаан бартан кэннэ, конечно, онно оттоммут от качествота мөлтөх буолар эмиэ өйдөнөр. Ол үрдүнэн билигин бу уу түспүтүн кэннэ үлэлэр хаҕаланнылар. Биһи ааҕарбытынан ити улуустарга чабылаан аҕыс бырыһын туолуо диэммит эрэнэбит. Тоҕо диэтэххинэ билигин бу тыаҕаны ходуһалаахтар ити улуустар бары ол иһин онно тахханнар ити Хаҥалас буоллун, Өлүөхүмэ буоллун, Нам буоллун, Дьокуускай куорат буоллун үлэлэрин ыыта сылдьаллар. Вот Хунтаар улууһугар эмиэ сөптөөх үлэни тэрийэннэр хаҕалаатылар. Билигин оттооһун этэр буоллахха, биһиги ортотунан чэбиэхинчэ бырыһыаҥҥа чугаһаттыбыт. Былааннаммыт оттооһун онтооһуттан от өттүгэр. Онто сиилэс сенаж өттө, конечно, пока онтон эрдэ соҕус, сүүрбэччэ, уонча бырыһыаннар. Ол да буоллар сорох улуустар олох көрдөрүүлэрэ үчүгэй. 50 бырыһыана тахханнар, онтон 60 таххыбыт улуустар бааллар, улахан улуустар. Ол иһин биһи онтон кыстыгы туоруур оппутун булунуохпут диэн эрэллээхпит. Оннутун былырыын эмиэ былырыынтан хаалбыт куроппут улуустарга балай да элбэх. Ол иһин барытын сөпкө былааннааммыт, үлэни ыытаммыт, кимиэхэ эмит ханнык эмит улуустарга, уһугуту хоту улуустарга көмө наада буолуо көмөтүн оҥороммут, ити кыһалҕаны быһаарыахпыт диэн итиннэ туох даҕаны куттал суох мин санаабар. Сыл аайы биһиги ити итинник кыһалҕалары көрсөбүт, республикабыт улахан, ол иһин хаһан эрэ уот турар, ханна эрэ ууга барабыт, ханна эрэ оппут үүммэт, кураан турар, ол гынан баран биһиги перетон итиннээҕэр балай да ыарахан сыллары туораабыт дьоммут, ол иһин туруохпут диэн олох итиннэ эрэллээхпит биһиги. Оттон уот туһунан кэстэр буоллахпытына Өлөөн, Кэбээйи, Орто Халыма уонна атын даҕаны улуустарга быйыл тыа баһаара турда. Эн быйылгы бу уот сезонун хайдах сыаналыыгыный? Дьиҥэ баара олох лаппа ыарахан бу сыл туораан эрэбит. Тоҕо диэтэххинэ ити хас да улууһунан оһуоба ити хоту арҕаа өттүгэр биһиэхэ республиката түгэтин Миирнэйинэн Миирнэй Өлөөн өттүгэр игин олох кураан хайын турда. Ардах түспэтэ диэххэ да сөп. Атын да улуустарбытыгар бу бэккэ өйдүүбүт от ыйыгар били 35, сорох ыйга 40 градус буола сылдьыбыта. Онно эмиэ кураанах били этиҥнэр тураннар этиҥ охсон балай элбэх баһаар үөскээбитэ. Олох күҥҥэ олох биэһончалы, алтуончалы уот тура сылдьыбыттара. Ол үрдүнэн бу биһиги лесоохранабыт үлэһиттэрэ күүскэ үлэлээннэр, бу республикабыт лесоохраната улуустарга баар үлэһиттэрбит федеральнай көмө эмиэ кэмигэр үп-харчы өттүгэр кэлэн бу наадалаах сиргэ ардаҕы ыҥыран, ардах түһэрэн мин көрдөхпүнэ целом этэҥҥэ туораан эрэбит. Билигин даҕаны биэһонтан тахха баһаардаахпыт. Ол гынан баһаардар ол бары сүрүннээн чөт аҕыс тахха бырыһыаннара билигин икки улууска Мирнэйгэ уонна Өлөөҥҥө бааллар. Уонна отун балай да олох ыраах сиргэ умайа тураллар. Туох даҕаны суол-иис суох, бөртөлүөтүнэн эрэ киһи тиийэр кыахтаах сирдэригэр уонна билигин Сотору кэминэ ити баһаардар оту айылҕа бэйэтэ даҕаны онтон оҥороро диэн эрэлэ биһи көрөбүт уонна специалистар диэн дииллэр. Онтон ити эйкэҥ чугаһыы дьыбыт баһаары тохтотоннор сөптөөх сулууспалар үлэни ыытаннар билигин туох да куттал суох. Миирнэйгэ хас да баһаары оҥороро сылдьаллар. Онон ити биирдиилээн ичи да кулуустарга үөскээбит баһаарга миэстэтигэр били сохранение үллээн Туох даҕаны бу бөһүөлэктэргэ даҕаны, инфраструктураҕа даҕаны куттал суох. Ол иһин бу сезону дөссө билигин билигин бүтэ илик, билигин даҕаны эппитин курдук этэ хас да улууспутугар ол улахан кураан турар. Бэһис, төрдүс класс кутталлаахпыт ити уот өттүгэр, ойуур баһарын өттүгэр. Онон дөссө 2-3 нэдиэлэ иһин биир киирсии барара буолуо. Онтон то айылҕа бэйэтэ даҕаны кэмигэр отон ардахтары түһэрэн баһаардарбыт баһаарбыт сезона түмүктэнэ дьаһанабын. Онон дөссө бурдук ыарахан халлаан өттөтөр буола ыарахан сылга бу биһиги лесоохранабыт үлэһиттэрэ олох бэртээхэйдик үлэлээтилэр диэн өссө бэлиэтиэхпин баарым. Республикаттан социальнай газификация программата салҕанар, ону олоххо киллэрии тэтимэ хайдах баран иһэр диэн сыаналыыгыный? Бу социальная газификация народная программа быһыытынан, бу биһиги президеммит өйөөбүт программата быһыытынан бэртээхэй үчүгдүк баран иһэр. Биһиги социальнай газификацияны үрдээн туһанныбыт. Биһиги республика Россияҕа биһи бэһис миэстээхибит. Бүттүүн Россия үрдүнэн. Онтон бу Дальний Восток, конечно, биһи олох ырааҕынан бастаан иһэбит. Вот элбэх уонтан тахха тыһыынчаны дьиэҕэ газ кэллэ бу сылларга. Кэлэр сылларга биһи эмиэ уонча тыһыынча дьиэни газтаппытын күүтэбит. Оһу бити хоҕуруу өттүгэр онно газ саҥа киирэн эрэ дьэ биһиэхэ ити билигин Сибиир, сила Сибири газопровод таһыратар нэһилиэктэргэ, бөһүөлэктэргэ, куораттарга. Вот, онон бу киин да улуустарга, Бүлүү да улуустарыгар, Илин эҥээргэ даҕаны иһин биир үлэ баран иһэр. Уон сүдү этэн биир сыл аайы былааммыт таһынан баран иһэбит. Былырыын былаантан 104 бырыһыан толорбуппут. Быйыл даҕаны уже уһунча бырыһыаны толорон олоробут. Манна Саха Транснефтегааһы бэлэтиэххин баарабын, кини генеральный директорын Колодезников Алексей Зосимовиһы, кинилэр олох сөпкө үлэлээннэр, Газпрому кытта договордаһаннар, бу республика кинилэр бэйэлэрэ региональный оператор буоланнар, билигин бу газификация биһи республикабытыгар атын регионардар бэрт түргэнник баран иһэр эмиэ санаабар итиннэ сүрүн причинэтин итиннэ биһи сөпкө быһаарынаммыт туораттан им атын ол подрядчиктары аҕалбаккабыт бэйэбит республикабытыгар баар улахан тэрилтэбитин Газпрому кытта кэпсэтэммит оператор гынаммыт кини үчүгэйдик үлэлээн буолуохтаах балаһыанньаны барытын өйдөөн улуустары кытта нэһилиэктэри куораттары кытта быһатты үлэлээн дьону эргини кытта быһатты ыкса үлэлээн итирдик үчүгэй ситиһиилээхпит. Онон бу республика өттүнэн республика өттүттэн эмиэ үбүлээһин өттүгэр көмө баар. Биһиги социальнай өттүгэр, били кыаммат эйгэ өттүгэр, бу СВО кыттыылаахтарын өттүлэригэр эмиэ үбүлээһини оҥоро олоробут. Республикаттан 200 тахса миллион хоккой барда итиннэ. Ол да түмүгэр буолуо биһиэти төссүтэн биһиэ бу социальная газификация биир онтон бу Россия үрдүнэн хаама үчүгэйдик бара турар проекция баар. Айсен Сергеевич, соторутааҕыттан бука бары даҕаны соһуйбуппут бу дойду президенэ Владимир Владимирович Путины кытта киирэн кэпсэттин. Оттон республикабыт социально-экономическай сайдыытын, улахан инфраструктурнай объектар тустарынан кэпсэттин, туох көҕүлээһиннэри өйөөтө уонна бу кэпсэтии түмүгүнэн республикабыт правительствотыгар туох сорудахтары биэрдигиний? Биһиги дойдубут президенин кытта Владимир Владимирович Путинныын балай да уһуннук республикабыт сайдыытын туһунан кэпсэппиппит. Отон ити аһаҕас өттүн телевизорынан дьон эргэ барыта көрбүттэрэ. Онтон бэйэбит эмиэ халаммыт балай да уһуннук бу республика хайдыытыгар туох боппуруостар баалларын эмиэ кэпсэппиппит. Президент биһиги республикабыт сайдыытын олох үрдүктүк сыаналыыр. Бу кыдьыкты тыйыс условияҕа олороҕут, туох баар ыарахаттары барытын көрсөҕүт буолан баран, атын регионардар олох лаппа түргэнник хайдан иһэҕит, улахан үчүгэй ситиһиилэрдээх диэн бэлиэтиир. Хайа баара хайысхаҕа ити анал байыаннай операцияттан саҕалаан промышленность сайдыытыгар тиийэ. Онуттан кини биһи дьоммутугар барытыгар тиэрдэрэ диэн махтал, махтанар. Олох бу кыдьыкты бу анал байыаннай операция бириэмэтигэр саха дьоно-сэргэтэ саха олох олохтоохторо бу сэрии өттүгэр буоллун, бу тыылга да үлэ буоллун, барытыгар олох инники күөҥҥэ сылдьаҥҥыт бу кыдьыкты Россияҕа бэриниилээххитин көрдөрдүгүт, Россия туһугар улуканнаах улахан үлэни оҥоро сылдьаҕыт, ол иһин олох махтанабын, онон бу маны биһи хайаан даҕаны олох бэлиэтиибит даҕаны, бэлиэтиэхпит да диэн эрэннэрэр. Онон ити эмиэ кэпсээбитим, хаста даҕаны бу кыйыты биһи саха бу интернаттарыттан бу Верховный главнокомандующий битигэр диэн саха быһаҕын туттарбытым. Онно ол бile эмиэ бile анал монета биэрэн баран бу быһа хайаан даҕаны дьиэбэр дьон уруом, бу тоҕо диэтэххинэ бу кыдьыкты көннөрү бэлэх буотах, бу кыдьыкты хорсун дьоннор бэлэхтэрэ уонна бу дойду туһугар бэриниилээх дьоннор бэлэхтэрэ дьон олор бэлиэтээбитэ кыдьыкты ити үөрдэр даҕаны, долгутар даҕаны, биһиэхэ онтон эмиэ улахан эппиэтинэһи сүктэрэр буоллаҕа дии. Онтон правительство анал Россия правительствотыгар даҕаны президент бэйэтэ анал хаста хорудаа биэрбитэ ити тарифтар дөттүлэгэр буоллун, электричество дөттүгэр буоллун, халгы Газпрому кытта үлэлэбитигэр, улахан компаниялары да кытта үлэбитигэр ол анал хорудахтар бары үлэҕэ киирэннэр правительство билигин көрөн үллэһэ дьабыт. Бу муостабыт тутуутугар эмиэ кэлэн хамсаан күүһүрбүт эмэ санаабар эти көрсүү кэнниттэн эмиэ сөптөөх хорудахтар барбыттара ити эмиэ дьайыылаах быһыылаах. Вот, ол иһин бу кэнники да сылларга биһиги ити хөпкө ыытан иһэр политикабытын дөссө күүһүрдэммит, дөссө ыытан иһиэхтээхпит уонна республикабыт главный отон хайдан иһиэхтээх. Ааспыт нэдиэлэҕиттэн дойдубут правительствотын председателэ Михаил Мишустин кэлэн барда. Бу кэлэн барыытын түмүгэ туохханый? Михаил Владимирович Мишустин Россия премьер-министрэ эмиэ кэлэн күн аара бу республика үллээн, Дьокуускай куоракка үллээн республика үлэтин эмиэ билсэн барда. Кини үрүннээн доруобуйа харыстабыла уонна креативнай индустриялар үлэлэрин үчүгэйдик көрдө. Ити онкоцентры кини үрдээн тутуу кэмигэр эмиэ өйөөбүтэ. Күүрбэкки сылгыһы дьэн как раз онно били оборудование өттүгэр, үбүлээһин өттүгэр үрдээх били хааччахтар бааллар этэ. Биир өттүн били ковид да баар этэ өйдүүбүт. Аны анал байыаннай операция хаалында кэннэ биһи санкция киллэрэннэр били оборудование ылааһына даҕаны, киирээһинэ даҕаны үчүгэйдик биллибэккэ турар этэ. Онно манна кэлэ сылдьан эмиэ бэйэтэ күүскэ мин көрдөһүүбүн өйөөн сөптөөх хорудахтары биэрбитин түмүгэр ити бэртээхэй үчүгэй онкоцентр билин үлэҕэ киирдэ. Ону киирэн көрөн быраастарбыты кытта кэпсэтэн, эмтэнэ сылдьар дьону кытта кэпсэтэн, бу Россия доруобуйатын харыстабыла министрэ Мурашко докладын истэригэн баран эмиэ үрдээн оттон үөрбүтүн биллэрдэ. Миэхэ наһаа үчүгэй бу где ол бириэмэ хаҥа тутулла турар объекка били наһаа стандартная оһох быһааран ыламмын көмөлөспүтүм уонна билигин олох үөрэбин эрэ эһиэхэ онно итэҕэйэммин бурдук быһааран ыламмын бу билигин дьон сэргэ доруобуйалара тупсарыттан эһиги быраастаргыт үчүгэйдик үлэлии сылдьалларыттан онтон бу Россия министерствота даҕаны ыһыан ылар эбит бу кыдьыты саха эригэр доруобуйа харыстабыл улахан таһымга таххан эрэрин ол иһин Өссө маладьыастар халгы үллээн диэн ити биһи быраастарбытыгар уонна министерствотыгар эттэ, ону миэхэ бэйэбит дэппитэ, эмиэ били бэйэбит көрсөрбүтүгэр. Онтон креативнай индустриялар эмиэ улаханаан бэйэм олох хайаан да сылдьыахтаахпын диэн тиэн ити квартал труда креативнай кластербытыгар сырытта. Оти миигин эмиэ үрдээн үөрдэр. Бу кыдьыкты биһиги хака иһирэн биир улахан ситиһиитэ буолар. Бу ким даҕаны үчүгэйдик өйдүү илигинэ бу биһиги креативнай экономика хайдыахтаах, креативнай индустриялар хайдыахтаахтар диэммит ити киинэ буоллун, музыка буоллун, дизайн буоллун ити хайысхалары өрө тутаммыт, оҕолорбутун үөрэтэммит, бу АГИКИбытын көмүскээммит өссө университет гынаммыт уонна бэйэбит эмиэ анал хастука ыытан таһаараммыт бу Хайрын хайдыытын корпорацията эмиэ хас да сылы быһа бу соҕотох креативнай индустрияны дьарыктанан кини хайдыытыгар эмиэ улахан үлэни ыытан биһи билигин кыдьыктыы креативная экономика Россияҕа биир хаамай бастыҥ регион буолабыт. Оннотон биһи квартал труда туппуппутугар уже билигин Россия президенэ сырытта аны Россия премьер-министрэ сырытта. Икирдик бу креативная экономика хайдар кластерыгар икирдик холобур Россия үрдүнэ хуохта диэтэхпинэ сыыһам хуоҕа. Москваны ааҕан туран. Хэп тугун президент үрдээн үрдүктүк сыаналаабыта бу аайы хонуктааҕыта Улан-Удэҕэ сылдьан ити били куорат хайдыытын специалистэрин кытта көрсүүтүгэр Онно эмиэ этэн турар дии, бу икки сыллааҕыта эйиэхэ сылдьаммын наһаа үөрбүтүм, эдэр ыччат түмсэн, холбоһон, бииргэ гүллээн, наһаа элбэх оҥоролоруттан, таһааралларыттан үөрбүтүм даҕаны уонна киэҥ туттабын диэн. Онто бу Михаил Владимирович Мишустин эмиэ биһиттэн баран баран мин аарбын сүүстэ дуу, түөртэ дуу мунньахтарга бу саха сиригэр Бурдук үлэйи олороллор, бу креативный кластер бурдук сөп оҥороллор, онон мин эмиэ наһаа үөрдүм, наһаа үчүгэйдик көрдүм уонна бу билистим уонна маны бурдук атын регионнар эмиэ бурдук үллиэхтээхтэр диэн хаста да бэлиэтээтим. Уонна түмүгэр, конечно, бэйэбит көрсүбүтүгэр эмиэ хаста кэккэ вопростары туруорбутум, ону билигин эти хороҕон уже биллэрдэ. Били правительство халаяччыларын эмиэ мунньан олорон ити бу Бүлүү улуустарын били газификациятын халгыы ыытарга Бүлүү эбэ хаҥас өттүгэр ити Үөһээ Бүлүү уонна Халгыы Ньурба газификацията барарыгар биһиги эмиэ улахан проект оҥороммут киллэриппит, ону Юрий Петрович Трутнев бастаан өйөөбүт, онтон ити уже Мишустин Михаил Владимирович таһымыгар эмиэ өйөөммүт халгыы билигин ити үлэ уже барыахтаах, онно федеральнай киинтэн эмиэ үбүлээһин баар буолла. Вот, уонна халгыы Нерюнгри балыыһатын оҥорооһуммутугар эмиэ кэлэр сылларга үбүлээһини өйөөн, уже иһиргэттэн эбии хаччыны көрөргө эмиэ быһаарыы ылбыта этэ сүрдээх наадалаах. Ол иһин хоҕуруу хахэрэн доруобуйата харыстабыла хайдарыгар эмиэ улахан өттүнэн көмө буолуо. Ол да таһынан өссө хастааны быһаарылар ылан хорудахтары биэрдэ. Ити завоз төттүгэр буоллун. Билигин бэккэ билэбит, бу Россия үрдүнэн барытынан ити украинскай фашистар бомбалааннар билигин хастан пызы тохтоон улахан тут проблема үөскүүр билигин даҕаны хитэри быһарылла илик. Ол гынан баран бу Саха сиригэр, бу хотугу завоз өттүгэр эмиэ эбии объемнары хайаан да көрөҥҥүт булгуччу быһааран диэн эмиэ хорудахта барбыттара билигин биһэ уже көһүннэ, билиннэ диэхпин сөп. Биһиэхэ бу хотугу өттүгэр кэлэр уматыкпыт деген барыта уже договордаһан, барыта отгрузкаланан кэлэн иһэр. Онтон бу Дьокуускай өттүгэр да буоллун, ити Хоҕуруут өттүгэр эмиэ сөптөөх быһааралар тахханнар бу кэлэр нэдиэлэлэргэ быһаарсыахпыт диэн эрэллээхпит. Ити таһынан хастаҕына мен тон эппин курдук анал хуруктарбын биэриппэр онно эмиэ хорудахтары биэрбитигэр билигин биһи правительствобыт Россия правительствоны кытта министерствоны кытта үлэлиэхтэр. Билигин оруобуна быыбар кэмэ аҕаланна, дойдубут үрдүнэн. Ол курдук бу балаҕан ыйын иккис аҥарыгар Судаарственнай Дума саҥа састаабын талыахпыт. Бу Судаарственнай Дума депутатын оруола республика сайдыытыгар төһө туһалаабай? Эн санааҕар уонна буоллаҕына бу Государственнай Дума депутата хайдах хаачыстыбалаах буолуохтаай? Мин олох бу кэрэллээхпин. Бу Сахабы сирин олохтоохторо Государственнай Дума быыбарыгар үчүгэйдик кыттыахтара уонна сөптөөх кандидаттары депутатынан талыахтара диэн. Биһиэхэ Сахабыт сиригэр республика көмөлөһөр депутат наада. Мэнэ көннөрү ол кыһыл тылынан кыыра сылдьыбакка бэйэтэ үлэлээн, дьон кыһалҕатын үчүгэйдик өйдөөн, ол кыһалҕалары федеральнай таһымҥа таһааран бэйэтэ быһаарсар, көмөлөһөр киһи наада. Хомойуох иһин хороҕор билигин депутаттар хайда үлэлэрий, миэстэтэ тиийэллэр, дьон кыһалҕатын истэллэр уонна миэхэ уһурук суруйаллар. Айсен Сергеевич бу вопроскун быһаар диэн баран дьаһайан бараннар Москваларыгар сүтэн аҕалаллар. Өптө ол мин санаабар онно улахан өйүнээти суох. Ону ол удук сылдьарга, удук кумаахы ыытарга депутат буолар дьон итэҕэлин ылар мин санаабар ол туһугар үлэлиир наада суох. Дьиҥнээх Госдума депутата федеральнай министрдэри кытта көрсөн, халайааччылары кытта көрсөн, Россия правительствотын кытта, Госдума салалтатын кытта, Госдума депутаттарын кытта үллэһэн, бу саха эригэр бурдук кыһалҕалар бааллар. Кини кыдьыкты бэйэтэ ураты регион, улахан даҕаны, хуола-ииһэ мөлтөх, айылҕата тыйыс условиялаах. Манна үс часовой поястаахпыт. Бурдук хоту Арктика туспа условиялаахпыт. Хоҕуруу бурдук условиялардаахта условиялар бааллар. Манна хайаан даҕаны ураманы барытын учуоттуохпутун наада. Хамнастан хаҕалаан бу транспорт үлэтигэр тиийэ көмө оҥоһуллуохтаах диэн ону өйдөтөн, быһаарсан, сокуоннарга барытыгар аны таххар быһаарыларга федеральный киинтэ таһара быһаарылар барытыгар орооһон, онно көмөлөһөн үлэлиир киһи наада. Уонна чахчы бу дьоммут сэргэтин кыһалҕаларын билэр киһи наада. Вот. Мин санаабар итиннэ билигин биһиэхэ Госдума депутата этиили качестволаах буолуохтаах. Уонна бу биһиэхэ республикабытыгар республикабытыгар көмөлөһөр, республика дьонугар һэригэр көмөлөһөр, республика турар кыһалҕалары, вопростары быһаарсар кыахтаах. депутат талыллыахтаах. Ол иһин мин онно эрэнэбин. Бу биһиги дьоммут-сэргэбит ити сөпкө өйдөөннөр, ол көннөрү өссө түбэлтэбин таах куолу сылдьар киһини буолбакка, бу биһиги республикабыт туһугар чахчы күн аайы олох сарсыардан киэһээҥҥи дылы тохтобула суох, олох баар улахан рекламата суох, ол кыныман үлэлии сылдьар киһи наада. Все, Айсен Сергеевич, быыс бириэмэ булаҥҥын биһиги ыйытылабыт эрэпиэттээбиккэр махтанабын. Үлэн таһаарылаах буоллун, чэгиэн туругу, чэбдик толкуйу баҕарабын. Махтабыл. Күндү көрөөччүлэр, манан биэриибитин түмүктүүбүт. Биһини кытта бииргэ буолун, көрсүөххэ диэри.